Salve família, Clesmaro ku MC, Pika dos Pika. Antes di kumesa vídeo, família, inskreve na kanal, kumenta, kompartilha i dexa kel like pa subi ritenson na YouTube. Família, ka bu skese di kumenta, di partilha, di dexa kel like. Família, antes di kumesa vídeo, família, inskreve na kanal, ativa sininhu di todu notifikason pa bu ser notifikadu tudu bes ki nu posta vídeo li na kanal. Família, fika atentu, fika atentu, pô já já diariamenti ten konteúdu pizadu li. Si YouTube ka notifikau, é senpri pasa na kanal bu ta atxa vídeo di tudu tipu li i tudu kel notísia ki sai. Di no relacionado a música di rap e fofoca tudo ta atxa na canal di Pung MC fica ligado po já já li tem mais novidade pa bo pode acredita ki cena sta ta muda dia a dia pouco a pouco hoje nu sem fala sobre treta gigante ki sta ta rola entre MC Panki ku Seba nton MC Panki sta jovem mais obido di momento mais comentado di momento nton MC Panki sta xateado ku Seba so pamodi Seba posta um video di monti anos atrás ta tenta diminui-l. Pur isu ki MC Panki foi kaba fazi un live gosi li undi ki el ta fla ma Seba kre diminui-l ma sempri si korason ka da ku Seba pamo Seba sempri sempri sa ta kre po pa baxu. Paso pa sabi Panki oji e joven mas papiadu del na social media na redi sosial kabuverdianu. So nha fazi un 3 video MC Panki ok ta fala di si novu musika so filmi. Nton undi ki bu bai algen sa ta kumenta so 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 MC Panki so si novu musika ki sa sirkula na redi sosial un dia 40 mil ki sa ta konta ku el musika sa fai txeu susesu e meresi manu musika sa txeu engrasadu e meresi tudu kel ki sa ta kontisi ku el li na spera ma e ta fai xou pa tudu Europa sima e ten stadu ta dizeja ma Deus ta abri se porta e ta konkista otus otus patamar e ta realiza se sonhu. Nu dexa putu brilha, nu dexa prego prego brilha, dexa prego prego, nu dexa MC Panki brilha pamodi el merece. Seba dexa joven brilha. É ka gosi ki el sa ta parse ku ta posta video di anus atras ki el ka sabe nada di kusa ku sta papia li, ku sa ta iduzi-l a papia pa el papia asnera pa bu ben posta gosi li. É sima algen ki ta subiu ki ta po kai. Fika atentu, pega dika. N ta po kel video li ta. Pênis, nha. Pênis. Nton, si bu krê, e, mo, mo, si bu gosta di pitada, na purtugês mo ku ta fla? E, pênis, e, pênis é pitada. Mo ku ta fla na purtugês? Pitada na, na purtugês é pênis, é pênis. Sim, mas mo ki bu ta fla go? Eu gosto, mo ku ta fla na purtugês? Ma bu gosta, fã gosta di pitada na purtugês, mo ku ta fla? Eu gosto da pitada. Não, pitada, mano. Bo pitada é pênis, mo ku ta fla? Eu gosto da pênis. Não, da pênis não. Eu gosto de. Eh. Di mural ki N ten pa nhas komédia ki N ten tudu ta kre bai pa nha mural pa nha pan pa tudu ta bai Ami undi N bai sold out bu ta djoli bu djoli bu ta ben oia bu ta ben oia yo feno yo bu ta ben oia mo ki panki gostadu del bu ta ben serteza mo ta ben oia modi ki panki gostadu del you know N ten serteza bu ta ben oia bu ta ben oia kuzé kuzé ki sa pasa you know. Bu ta ben oia kuzê ki sa ta pasa Bu ta ben oia undi ki panki bai mi soldóti Kaza xeiu, tudu algen gosta di panki Ta bai ta oia panki, you know Ta divirti ku panki Bu ta ben oia ma bu é ka ma ma bu bóka ku ten Bu ten boka bu ten bóka feia ma ka ta panha na tudu Bu ta undi bu ta pô bóka pa korta Diós ta taia, Diós ta da-u kraki Ninhun aguenta. Sempre pon baxu mos. A sério mos. Kel gajo la nka sa kuse ki panki tem, kuse ki tem ki oia na panki ke ke ka curti panki mano. E sempre tem ki ta da panki um kraki. Sempre ki panki lança um kuza ki sta na na top si na bra ki tudo mundo sa ta ke, sempre ta da kel kel suporte nau. Mi é ka poi-m, ami é ka publika, mandei kuza pa el publika, el ka publika. Ben publika un kuzas ki ka ten nen vale a pena. Si pa so pa el tenta dixi-m, pa el tenta pô-m baxu, pa el tenta pô-m zeru, you know? Kel-la pa kê, man? É insane, mano, é insane, mano. Kel-la ta fazedu, mos. Hã? É publika, minis, é ben publika un kuza ki ka ten pé, ka ten kabesa. E publika un sena ki ka, ki ka ten pé, ka ten kabesa. E publika kuzê? E ba publika uns kuza ki é tem di 4 anus atras, ki no ta lê, ki es kuza lê so tempu sem morre, minis. E ben, ke, kela ke publika pidi xin. Bu sa toi? E faze un kuza pidi xin. El, ele ta krian fora terenu. Ele ta krian, minis, minis, ben, ben oia. Ma kel, ma kel fiu, ma kel fiu di, ma kel fiu parida la. Oh ma ka gosta di ma, ma ka gosta di mi mesmo mano Ma ka gosta di mi nem pa nada mo Yo, man, send, fai bu vida, fai tua vida, mano Não liga nomi do punk Ko fala comigo nunca mais, man. Dja N fla-u, nunka más tra bóka di mi, mi N ka krê subi di bo. Tudu artista ki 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 bu da mural ki subi ta bai ti te ta para pamodi abo bu boka bu ta bu ta deta ka bu ta tunda po na txon kela nka kre ami di meu nkre bai pa sempri you know ami di meu nkre bai pa interna pa pa mundu finda pa toki Dios toman ami é si ki nkre ami nka kre di bo po ben dan gosi li sta po ben fla nlebau li nlebau la ndau keli ndau kela kela nka kre di bo é pasajeru mi nkre di ami nkre di kes ki pa tudu todas tempu mos. I'm sand man, you know, fai bu vida yo Xa panki pa la mano, tira panki di bu boka mano Mi nka fai bu vida, nfai di bo, kel ki di bo é di bo Bu ten bu mural, bu ten bu arti, mi nten di meu Pa ke ki mesti ben, eh, pa ke ku ten mesti xupa algen pila pa fla no Ke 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 mano, tudu algen ten si talentu mo Mi tudu algen, tudu algen ten si talentu Tudu algen Dios da si talentu, you know. Minis tudu algen, mi ten nha talentu ki Deus dan. Deus da Tarquinho si talentu, Deus da tudu algen si talentu. Mi ten di meu apartai. Sim, ami ten di meu apartai. Ami ten nha, mi ten di meu apartai la ki Deus dan. Kela ki Deus dan. Mi ten nha, ami ten di meu apartai la. Kela ki ten. Sim, kela ki ten. Apartai la. Ami di meu sempri úniku, úniku. Mi ta fazi di meu baril. N fla-u, N fla-u, Txeu foi bu vida, tra panki di boka, N ta da bon bon suporti pa Djuzé ki senpri ta nu ta tranka, nu ta keke, mas senpri nos é amigu, senpri nos é amigu, nu ta tranka, pamodi nu tranka nu ta fika amigu. Ma yo, nha korason ka ta da-m ku seba nunka, mo, nunka nha korason ka da ku el pamodi el ta dizeja-m kredu, mo, el, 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 oi, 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 so filmi nha sai. Ma tudu algen sa gosta, kritika sa ta ben, e krika, kritika na mi, N sa ta kontra ku montis algen na rua, sa ta dan bons fala firmi gosi, so firmi, sokoru, sokoru, kila ki sa manda gosi, e ka kre so pa e sai di terenu, e sai di mapa, se ka kre obi sokoru, sokoru, so firmi, sai di mapa, pu, públiku dja kurti, públiku dja kurti sokoru, públiku dja kurti so firmi. É si! É kada kenha ku si mural, ku si talentu. Minis, ka nhos skese ma nu ten kamizola di MC Panki ki sa ta sai so filmi. MC Panki so filmi ta sai já já. Dja sta na terenu. Já já nhos ta konsulta story di MC Panki, nhos ta atxi Kamizola di MC Punk ta sai já já li Nu sta na sta so na produzidu Dja sta ordiadu so pa ben pa Kau Verdi Nu sta ta kumesa ku el ku so filmi Kamizola so filmi you know Ka nhos skexe osi tanbe MC Punk sta ba da un mural la na Tropical N sta ba kanta mi ku Tranka Fulha la na Tropical pa nos tudu oji Pa nu ba da kel suporti kel mural pa nu fazi kuza más kontise you know Ki ta ki senpri ki ta abensua é Dios nha minis Minis nunka ka nu po fe ma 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 un fiju koitadu Ten fiju koitadu ki ta da so azar minis. Só azar! Props pa nha manos ki sempre ta suportam ki nha marca sa ta subi graças a Deus a es ka ten nada fla sempre es da mural Tijó sta li sempre suportado pa mi e n ten Alex tambe suportado e n ten tambe nha mano Dave Money Dave Money na Suíça ki dan Forsa senpri la di kumesu ki N ba ta avansa na terenu Ka ten nada fla des I N ta agradese tudu kes minis di Merka Ki senpri ta ta suporta panki Senpri da panki kel mural Senpri si kre kuza ka ma E pode da mural pa pode pa pode troka Bu pode kritika bu pode fla Ya panki kama konpu kela Dja N oia eru N ta konpu kel eru E ka pa kuza pa ben pa tenta ben ofenden di un manera Ma mi N ka ta konsigi ma N ka ta konsigi Tudu ta konsigi nha manu Bu ta txiga la. Ka nu meste ben da ke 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 pa nu rabenta kunpanheru stoma no man. Minis, N ta fla nhos klaru, Sebah é di kes tipu zói más invejozu ki ten mos. Minis, nu sa kuzê, N manda-l kuza pa e partilha nha teaser di son, djo e da un vizon e larga la. E ben partilha kel kuza pa trosa, minis. E ben partilha kes kuza pa trosa. Ami senpri el dizeja-m so mal. N ta fla-u klaru, el dizeja-m so mal. Ma Deus é grandi, mano. Socorro, mano. Deus é grandi. O Deus ki ta abriu bu porta. El ta ben um é pan ki ta gira mundo, mano. E tem um é pan ki ta brilha, ta gira mundo. Si. Ma undi vai sold out, ha? Sold out, pô, tudo público criou é punk. Tudo alguém criou é punk. Pa canta, pa baia, pa de tremeda. Tudo alguém criou é punk. Pa fazer coisas bonito. Mas sempre, ta fla nhos klaru, mi ten algen ki sempre ta kre odja-m dretu, mos. Kel é sertu. Algun kre odja-u dretu, algun kre odja-u mariadu, man. Algun kre odja-u dretu, algun kre odja-u mariadu. N ten nhas. Algen ki suporta-m é algen ki sénpri ta krê odja-m riba la. N ka ten nada fla di es. Deus ta abensua-s, Deus ta suporta-s, ki mi tanbê óra ki N meste-m, mi sta prontu pa es. Splozi pa nha manu Tijó. Pasa, nhos ta tra nhos próprio konkluzon y nu ta konta na prósimu vídiu. Nhos fika ligadu. Punga MC Pika dos Pika nunka ka ta desepsiona. Sénpri ta traze kontiúdu pa bo diariamenti. Fika ligadu pamodi nu ten más pa bo. Nu sta djuntu. Pika dos Pika, fui! Nu ta kontra na prósimu vídiu. Deus ta ku nos.